Rongthelu pathu aklam along Karbi Film Artist lapen Rongthelu Sports Association angbong friendly football match pathupon. Patumi Bhomta niphai 6 arni Rongthelu pathu aklam along Karbi Film Artist lapen Rongthelu Sports Association angbong throk football friendly match kapathupon. Laso along manpeng alhui pen Karbi Anglong lapen Assam along nongnam kedoklong Rajiv Kro lapen Bipul Terang, Rupjili Lekthepi, Kiran Ingtipi lapen Karbi Film Artist along cheparjan bangphu bangphi do-an chetongdun. Lapen Rongthelu Sports Association maiphu Bapuram Rongpi lapen dun maiphu Joyras Rongpi lapen Karbi akhei aphan kaike lammet lamchong kapoche ponver abangphu On Teron lapen rong asar do-an atum chetongdun pen mesen pen pachunpon. Laso kapathu along Rongthelu Sports Association atum ball throk an thapsi Karbi Film Artist atum aphan parempon. Lapen Karbi Film Artist atum Rongthelu Sports Association atum aphan ball isi thapponsi mesen pen pathuponlo. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News.